Mateo Kapitulo 24. At Jesus linuwalya king pisamban at linakad ni. At dingke ang alagad linapit lo, bang iturura ing pangapatali ning templo. Dapot ya, may kibat ya, at nga nakarela. Eyo akakit di sablang bagi adete. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Alang mitagan keti batong mitutumpak, aye maluslus. At kabang makaluklukya babo ning bundok o libos, di nga lagad linapit lang lihim kaya, ngarang sinabi. Sabihan mo kay kami, kapilang lamalyari deting bage, at nanong tandang mayakit king panyatang mo, at king kawakasan na ning panahon. At Jesus may kibat siya kanita, nga nakarela. Mingat kayo, bang ninuman, nako apirayit. Uling dakala ding datang king lagyo ko, ngarang sumabi, ako ing Kristo, at dakala ding pirayit na anda. At damdaman yung pisabianda ing pamipamok, ampon ning bulong-bulong ning pamipamok. Mingat kayo, eko pa'y siralog. Uling kailangan ing malyari ladeting bage, dapot aliwa pa ing kawakasan. Uling talakadya ing dayi sa langking dayi, at ing kayarian sa langking kayarian. Ampon mikadanok, at ayun karing mialiwang karinan. Dapot ding keganaganang bagi adeti, ilang kamumulan ning kasakitan. Kanitapin, miyabiyeko king kasakitan. Ampon patayan da kayo, at dinganggang bansa, akasaman da kayo, uli na ning lagyo ko. At kanita, dakal na ding mitakid, ampon ila-ila, mipapanganyala, layon ila-ila, mipapagkamwala. At dakal lang etune manula ding lundo, at pirait nando ding dakal. At uling ing karawakan dakal, dimla ing lugod ding keraklan. Dapot ing mibata ang gaking kapupusan. Iti, miligtas siya. At iting ebanghelyo ning kayarian, mipanaralya king meto sikluban. King pamipatutu karing hanggang bansa. At kanita, ing kawakasan datang na. Pamanakit yupin king mabagsik akasiran. Ame sabi king pamamilatan ng Daniel amanula. King pangatalakad na king santong karinan. Talastasan ning babasa. Kanitapin ding atyo Judea. Mulay laking bundok. At ing atyo king bubungan. Ene kukultas bale. Ako makaring bage atyo balena. At ing atyo king marangle. Ene mi balik, bangkwanane ingke ang balabal. Dapot kaluluno ding mabuktut ampon pasuso karingaldo adeta. Panalangin nyupit, king ena saking panahuna ning dimla, ing pamamulaiyo, at king aldo ning sabat. Uling datang kanita ing maragula kasakitan, ay pamayakit, manibat king kamumula ning yato, hanggang eni. Ali, ni kapilan man na mayakit. At subali mo nung kumuyad lading aldo adeta, alang laman amiligtas. Dapot uli radeng pili, dingaldo adeta, kumuyad la. Kanita nung ating taong sumabi kay kayo, Lonyo, oy niing Kristo, o kaya, oy ning Kenny, eyo paniwalan. Uling luntola ding etune Kristo, ampon etune manula. At bakit lang dakalatanda, ampon mala, anketa alilirala, nung malyari, agyang deng pili. Oy ni, kay kayo sinabi ko nang makapauna. Nung sabiandapin kay kayo, oy ni, at keng ilang, eko lulwal, oy ni, at karing silid, eyo paniwalan.
Uling ang timoying kildap laltoy aking aslagan, at mayayakit siyang sasala ang ganaking albugan. Makanyan mo naman, ing panyatang naning anak ning tao. Uling nuyaman karin ing bangke, karin lamitipon ding buitre. Dapot agad-agad, kay bat ning alingbuyo karing aldo adeta. Ing aldo dalundong niya, ating bulan, ene ibiye ing kayang sala. At ding batuin, manabulang iba't banwa. At ding upaya banwa, mga ugunla. At kanitapin, luntoy ing tanda ning anak ning tao king banwa. At kanitapin, maglunusla ding hanggang day kay tisulip. At akit de ing anak ning tao, datang yang atsubabo ding biga ning banwa. Kagum na, ing kayupayan ampon ligaya. At pabalno ding angeles na kambera ing masiglang tiyup ding pakakak. At tipunan do ding kayang pili, ibat ka ring apat ng dake ning angin. Manibat king metong ng sepo ning banwa, hangga king kangat ba ng sepo. Ngeni manibat king higera, pag-aralan nyo ing halimbawa na. Pamanyagiwa na sa nga, ampon pasibutan na no ding kayang bulong. Balo yun na, kinging kaleldo, malapit na. Makanyan mo naman ikayo, panakit yu karing hanggang bagay adeti. Talastasan yu, naking malapit ne karing pasbol. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, king emilabas ing daing iti, hanggang ela malyari, ding kay ganaganang bagay adeti. Ing banwa at sulip lumipas la, dapot ding amano ko, ela lumipas. Dapot bagay kingaldo ita at oras, ninuman alang makabalo. Ding angeles man banwa, ing anak man, nung emo kabud ing iba. At nung makanano ing king panahunang Noe, makanyan mo naman ing pangnyatang ning anak ning tao. Uling karingaldo adeta, bayo din natang ingalbo, mamangan la ampon miminom. Pakasal la at mangasal, hangga kingaldo apanlob ng Noe king dawo. At era balo, hanggang emira singalbo, at delano ilangan, makanyan ing panyatang ning anak ning tao. Kanitapin, miyabel ading aduang lalaki king marangle, ing metong mayakwaya, at ing metong malakwan niya. Ating aduang babayi agigiling, king gilingan, ing metong mayakwaya, ating metong malakwan niya. Lumame kopin, uling eyubalo, nung kaysanong aldo adatang iya, ing kekong gino. Makanyan man talastasan nyo, anong ing ibaning pibale-bale, abalo na ing oras apanyatang naning mapanako. Lumame ya, at enapaboren at ibagde ing balena. Inyapin miyadya kayo naman, uling king oras ay ayu isipan, ing anak ning tao datang ya. Ninupin itapat alum, ampon maingat ay ipus, ay ing ginuna, pepanibala no kaya ding sakop na bale, banong dinan pamangan ing panahon. Nuwa niya itang ipus, apanyatang ning ginuna, dasaning darapat makanyan. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, king ipaniwala nangan kaya, iyanggang kaya tinana. Dapot nung itang ipus sa marawak, sabihan aking kayang puso. Ing ginuko, maluwat siya pang edatang. At magmula na yung mamaluka karing abe ng ipus, at makipangan niya, ampon makipaninom karing malasing. Datang yaing ginuna nitang ipus king metong eldo, aene panayan, at king metong nga oras, aene balo. At sagsaganing pituan layon itulad ne karing magbanal-banalan, karin na ing tangis,
ampon langit-ngit dading ipan.